Oke, di video ini saya mau share tentang gimana sih cara mengeringkan baju dengan mesin cuci. Jadi langkah pertama itu ya kamu punya mesin cucinya dan jangan lupa sudah nyolok listriknya. Kalau enggak kan ya enggak nyala lah ya. Dan ini kita buka dulu nih bagian pengeringnya, lalu kita akan mulai masukkan si baju-baju ke pengering. Jadi pasti masukkan, biasakan ya sepadat mungkin lah, jangan ada rongga kalau bisa, jadi bener-bener dipadetin kayak gitu. Terus ambil lagi se ya sepenuh-penuhnya lah. Soalnya kalau nanti agak longgar nanti malah jadi kadang suka kelempar gitu si tutupnya. Jadi sebaiknya penuh gitu. Tapi nanti ada tutupnya kok untuk bikin dia jadi padat. Oke. Kita masukin lagi, masih ada space, masih bisa. Jadi ditekan terus. Masih ada space, ambil lagi. Ya. Ini saya sambil megang HP jadi agak susah. Nah, kayaknya cukup lah ya. Udah padat, ambil tutupnya, tutup. Nah, ini juga sambil ditekan, dan dia ada penguncinya kan, nanti dia ngunci gitu. Jadi nggak akan kelempar ketika si pengeringnya muter. Oke, pastikan kekunci nih sekelilingnya. Oke, tutup. Kalau udah tinggal dikeringin. That's it, udah tinggal tunggu. Nunggunya lumayan sih. Oke, segitu tinggal nanti diangkat, jemur jadi udah kondisi tidak terlalu basah seperti ini. Oke.